ex spartiarum. Onias ionatae sacerdoti magno salutem. Inventum est in scriptura de spartiatis et iudais. Quoniam sant frates et quia sant degenere Abram. Et nunc ex quo haec cognovimus. Bene facitis scribentes nobis de pace vestra. Sed et nos rescripsimus popis pecora nostra. Et possessiones nostre vestri sant. Et vestra nostra mandavimus itaque haec nuntiari vobis.